Tsis pom lub daj, twb yus lawm ne, twb tsis pom dhia leb lawm ne yog. Nyem yog nyem lub liab yog. Pom kawg. Yes. Koj mas xav koj saib koj lub cib tsis ti kiag koj coj mus saib mas thiaj li mus saib na. Yog koj saib koj lub koj tseem ua li no ua no koj yeej paub tias koj tig ces koj coj mus tso saib ces ua cuag no xwb. Cov kwv cov tij cov phooj cov ywg nyob li cov hlob ces nyob li txiv Ciaj Pov thiab txiv Nyiaj Nyiaj Tshua, cov no cov ua laj ua kam na, peb cov niam cov txiv tuaj ua peb qhov no mas yog vim tib no peb ua nim no xub kim plig qhov no, kuj tuaj ua ntsej ua muag na, cov kwv cov tij cov neeg paub li no. Nim no tus no yog peb yog txiv Ciaj Pov na, txiv Nyiaj, Nyiaj Tshua na, nej paub li no, nej tsis ntsoov tias peb cov niam cov txiv, cov tuag laj tuag kam, hav xam peb lub xis li peb tug no na, peb lub chaw los peb tug no los tswj peb sawv daws, peb thiaj nyob tau toj siab ces khuam rau lawv thiab na. Tam sim no tus no yog txiv Soob Nas na, lawv kom txiv Soob tuaj ua neeb kho kuv no. Tam sim no yog yuav tab tom pib yuav ua neeb. Thiab ua cas koj tsis piav saib lawv puas ib tsam lawv tsis nkag siab na. Nrog laj tus ntsug, nrog seev li yeej kev ploj ne, zoo li yeej kev tuag. Tus nyeem mob sawv tau tshub nyeem nkees tau tshub vais. Nrog laj seb yeej kev pem ntuj lawm rau tub cheem ntug. Nrog laj seb yeej kev pem teb nrhiav noj rau mab teb suav chaw lawm. Mus kav kiag rau mab teb suav ntuj qaum chaw qab kiag qab nyeem nkees. Mus kav kiag ncig hlo lawm, qhov tus laj muab qab tuav laj tuag, nrog laj tus ntsug tid, seb kev pem ntuj suav kev pem teb ces, poob thab qaum nyeem nkees lauj, poob thab qaum nyeem mob ces, ntsuas tso mus li zoo os, thiab ntsuas tso mus li khov leej nkauj ces, lam tuag tub theem ntug, ya ntug rau sab teb rau pem no, sab teb ntug rau pem ub lauj. Qaug tuam lam to ntshub, qaug tuam nkees sawv to ntshua. Phab nyeem nkees to taug, qaug nyeem nkees to ntshub, nraug lam tus ntsuj duab vau los pw puv, nraug lam tus cab vau pw li ko, ua ruam rau rau tub theem ntug, sab ntaiv tsoom tuam nkoos sab ntug, ua ruam qhib zim ntaiv tsuj, ua ruam qhib zim ntaiv tsab, tsab nkaus thiab, ua nkaus thiab, tsis ntshai tub theem ntug, muab qaug nyeem tuav saib ua txhim ntug, ntsuag rau teb nyuj tsab seb yeeg, ua mab teb suav ntuj twg kav kiag lawm. Ntsuag rau txheeb tsis zoo os. Nej kws nej tib nej tib nej nkawd, nej kws nej tib nej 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 tib tsis dej tsis cawv tuaj lawm lauj. Ntes su no tes quas npab es, yuav tuaj qhov no ntug lam tus hauv no ntag lauj. Tib nej nej tib nej tib nej nkawd, ntes su no tes quas tes ni, yuav tuaj qhov no ntug lam tes ya kev tsis. Nrog tas ya khaum nraud yog, nrog tas ya khaum nraud tsam ntsis hmo no peb ua tsis tiav tag kis peb tsis tau. Tsis tawv tsis nqaim tsis hno. Ntim sub zus zus tes qhuav tes ni, tsis dej tsis tawv, tsis nqaim tsis hno tuaj mus los, tsis tawv tsis nqaim tsis hno tuaj lawm. Vam tsob txawv puab tus ntsuj zuag los mus neeg ntiaj. Yuav tu siab na tsis leej twg, nej kwv nej txiv tsis tawv tsis nqaij tsis hno tuaj mus thiab. Ha, kuv twb txav lub teeb twb pom zoo os. ces mas ntau thiab. Tij laug, koj ua lub ntuas poob na. Ua khov na. Tej koj tau daim nyiaj lawm. Peb niam ua, niam paiv txwm paiv toob npab, peb niam peb txiv os, yuav los Peb mus tos tau tus os, kuv rab mus koob mus coj tus los coj tau npab. Ntxhais ua vauv. Peb tij los, peb mab peb tij los, coj tus nej npab, tus nej tus los mob thiab tus muaj mob puas tus muaj nkeeg. Nyob zoo rau niam tij os, txiv ntxhais nej sawv daws na, qhov no yog peb ua neeb kho yawg ua Tshuv Kim, es peb mus tos nws los txog ntawm qhov rooj peb los ua me ntsis twg qhov no na, hais rau koj ua niam ua txiv neb tsis txhob poob siab li cas na, txiv ntxhais na. Tais na nkaj tsis thaij no tsuav. Niam tij, koj hais lus rau nyab los, koj hais lus rau nyab nkauj vwm ces. Nyab, peb ua neeb kho Tshuv Kim os. Es kuv hais rau koj na, txawm thiab vauv thiab xav cheem thiab tub xeem, dab laug los txog lawm, kho dab laug. Kuv hais tuaj qhia koj niam thiab koj txiv nej os. Ntxawm thiab vauv, peb txais tau nej cov khoom lawm peb quaj quaj, hais tuaj qhia koj lawm. Ntxawm thiab vauv, kuv nco nco nej koj vwm los txog es kuv quaj quaj es kuv hais tuaj qhia nej os. Es coj Nkaj Vwm los rau pem tsev, coj los ua Nkaj Vwm los ua neeb kho Nkaj Vwm, lawv tseem los ua ntawm no na. Nej pom los nej hlub thiab mog. Hais li no los qhia nej os. Nyab thiab me ntxhais, koj ib los txog lawm peb tseem ua neeb kho koj ib os. Me Teej, koj ib niam tsis coj koj los es koj ib los txog es kuv quaj quaj es kuv ua koj ib txog. Tom tej tom tej na, pom lub daj daj tawm hauv. Koj yuav deb li no nyiam ob lub tom ntug, yog pom tsis tag ne ces nyiam lub mus deb zog, yuav pom tag ne koj nyiam lub deb zog los twb txog qhov twg twb txog. Tam sim no yog thaum no coj los rau nram qhov rooj tag. Nws kwv nws tij nws niam nws txiv los tuav nws tes los rau kab lub kab xyum rau nram qhov rooj tag na. Ntaus nrua nraum nej mas! Ntaus nrua nraum nej mas! No yog txiv Soob, nws yog ua neeb nqes siab sab yog los zaum tom no so haus dej. Ua cas lawv tsis nqa cov ntshav no coj mus hau li yog? Wb ob leeg haus mas yog vim tsis muaj kuv yeej tsis tau tha neeb no ua thiab tsis tau ua tau nyuj no thiab os. Tias hnub no tus tub kuj los xyuas peb cov niam txiv tsoom kwv cov tij, no yog cov phooj cov ywg cov neej cov tsav sawv daws rau qub zej qub zog no, muaj dab tsi peb sawv daws tsis txawj ua neej thiab lam ua nyuaj thaj neeb kho tus tub los cia li vam vam koj tij neb mog tuaj yuav kom tsim nyog cav nim no caw koj tij tuaj ua koj ib los tsaug ces yuav yog pam muaj ib kab me phaj ib tug me ntsuag pib tej pag cawv ua koj tij ib los tsaug tab sis tsis txawj ua lub neej thiab ces ib los me lus qhuav qhuav ua koj ib los tsaug xwb ne Vauv Ntsuab lawm. Twb siv zaum no yog peb siv kev cai Hmoob ntawm peb yuav siv kev cai. Ua li, Yij Saub, koj ua muaj lus tsis tau tawv kiag me, me cov koj muaj lus tsis tau yuav kom tiav tso no. Tais nkaus ntag, tais nkaus ntag, tais nkaus ntag. Ob ntawm neb mas pam kas neb ob leeg ntawd yus twb pam kas qhov lawm. Tias hnub no yog nkaj los xyuas tsoom kwv cov tij cov niam cov txiv los yog tej phooj tej ywg cov neej cov tsav rau qub teb qub chaw qub zej qub zog no los cuag li sawv daws txom txom nyem thiab tsis muaj dab tsi, ua nyuaj thaj neeb kho tus tub xwb tab sis vam koj ua tij ne mog. Luag tias phem zoo los koj yog niam yog txiv, yuav vam koj lub dag lub zog, koj lub ncauj lo lus lub yeej koob yeej huav, tuaj mus tos tos nws los nrhiav tau peb cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij los cuag li peb tsis txawj ua neej li no. Peb ua neej tuaj qab tsag ces muab yam tsis yam muab tsis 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 es xav tsis nrog tias mus nrog Tsab Maum Koob, txheej kab me paj ib tug me ntsuag ib pab me dej ib pib me sawv ua koj ua tij los mog. Kab nyeej mob qaum nyeej nkeeg, ntxwj nyoog nyeej mob nyeej nkeeg, qaum ntuj los, yaj ceeb los, coj rau nej ua kwv ua tij. los nrhiav tau kub tau plig zaum no los nyob txheeb nyeej vam sawm, los nyob thum mob thum nkeeg thum txiab thum lam, los nyob dawb nyob huv. Cov niam cov txiv sab pem na, los yog cov nom cov tswv, koj lam ua neeb xwb koj tsis txawj npaum kuv na. Kev neej kev tsav sab pem na mog, luag tias hnub no peb sawv daws los ua neej thaj neeb kho yawg ntuav los yws li kuj tsis txawj ua neej thiab. Ua neej tuaj qab tsag ces ua neej txom nyem lauj. Caw caw nej sawv daws tuaj, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tuaj sam hwm ib nyuag txoj hlua rau yawg hluas los tsuas yog yuav vam nej lub yeej koob yeej huav, lub dag lub zog lo lus qhuav qhuav xwb. Twb pam tsis muaj ib pib twb ib pas cov ib kab phaj ib tug ntxuag tsim nyog caw nej sawv daws tuaj ua ntsej ua muag rau saum no los nej cov niam cov txiv sab pem sawv daws zam txim pub nawb mog. Nej ib pem los yog txiaj, ob pem los yog txiaj, ib los ob los yog sab ntawm no yog cov neej cov tsav, cov phooj cov ywg, cov nom cov tswv. Ntshe li dej huv li thuv, nyob ua luag twj zaum ua luag laus lauj, dag txoob haib hau li zaum. Cuag li twb tsis txawj ua neej lauj mog. Tsuas yog vam koj ua tij lub dag lub me zog hauv qhuav xwb. Nyaj zoo li txawj ua neej ces koj tus tej ntsha muaj lwg nqa tej tsis muaj tus tsis muaj. Ces yuav ua li yawg Ntxhuav no tsis tshua thooj yawg Ntxhuav ua li koj tsaug lauj. Ntshai tsam txiav cuaj ntoo tav xwb. Ua tsaug lauj mog, tias vam vam koj lub zog nce toj nqes tog pib dej pas ntawd kab phaj tus ntxuag tsis muaj haus, vam koj ua tij lub dag lub zog qhuav nawb, tsis muaj tsis qab tsis ua tau los tsaug, tsuas muab tej zaub ua neeb los tsaug qhuav xwb los txhob ua tsaug lawm mog. Ua kawg yog. Lam mus twb tsis tuaj tus hnub loj tseem hais tus npua thiab. Lub khob tod muab los tom no seb. Lub no lub yuav ua nej tsaug tseem txawb ntev. Koj ua koj xav cas no koj pab muab ua txoj nyuag no. Tsis tau kev txawm na, kuv xav tias kom nws sawv ntsug kiag, yog nab thib ces yog sawv ntsug kiag. Tseeb no ua tuav qhov kho no, muab koj lub teeb ko rau kuv. Koj yeej meem cev tes dab ntag. Cev tes mus pem na. Ntawm no yog vaj, qhov no yog tsev, ntawm no yog niam yog txiv, yog tij yog yij, yog kwv yog tij. Sab nqhis ntsuj pas ntsuj plig ntsuj qaib ntsuj no ntsuj tes ntsuj taw ntsuj suav ntsuj hov ntsuj kab ntsuj kaus. Yuav los noj nqes los noj hno, los hnav tsoos los hnav tsho, tej yog vaj yog tsev yog kwv yog tij, yog dub yog tawm yog txaj yog chaw os, tsis txhob kev txhob dam kev txhu. Npaj tau peb tas peb taw, peb tas peb taw nqaij hno, peb tas peb taw qhov tsev, peb tas peb taw tsuv ntsos, tsuv ntab mus tsis los ob tog, Cov uas cov dia tsheb tom peb no, cov qub dia twb Kws ces zoo noj ces noj xwb. Tseeb tus no tod ces hais tias zaum no dab neeb keej kuv lawm, hais cab sab neeb, neeb mas sib txeeb paj ntug noj mas, tais mus los poob pawg lug. Tsuas yog hnyav hnyav ces muab los tom no xwb mog. Kuv ntshai tsam tsis tshua hnyav xwb tiag. Tej kuv tuv na, lwm hnub na. Tig xav los tsev dhau. Mas haus yeeb ne. Mas haus yeeb npaum li cas, tus quav yeeb twb yog kuv los. Siab xwb os, koj puas paub wb kev zoo siab? Ua li os, ua li, yog li ces kuv tau los tsis muaj nej no na.